Kedamtang arni niphai 27 pen 29 arni nithom apharman Golaghat Kung Fu Sports Association atum pachirpi ponsi Assam Kung Fu Association pen 10th All Assam Kung Fu Championship 2022 chepate along Karbi Anglong District Bokajan pen bang 12 atum pen kehaidun nong-e kelong atum aphan Bokajan Sports Association Playground along karchomai pedopon. Kehaidun atum bang 18 angbong pen bang 8 atum gold medal longdun pen Karbi Anglong aphan nongme vanpilo. Kachinidun ateng ke Assam along district 20 atum pen chepatedunlo. Laso angbong pen Karbi Anglong pen bang 22 atum chepatedun angbong pen team isi ansi longdun chotlo. La kadokave kejapon thanbang kehoi Leon Sifu Rajkumar pen nangkapachinidun ateng ke Karbi Anglong pen bang 22 kachepatedun angbong pen bang 18 an kelongdun lok ke ning arongpiklo pusi pherangke atum angno nangpachinidun. Karbi Anglong Kung Fu Sports Associationৰ পৰা আমি প্ৰায় 22জনীয়া দল এটা গৈছিলোঁ গোলাঘাট, দশম গোলাঘাট কুং ফু চেম্পিয়নশ্বিপত অংশগ্ৰহণ কৰিছিলোঁ আমি ইয়াৰ পৰাই। তাৰে আমাৰ গ'ল্ড ছটা, চিলভাৰ আৰু ব্ৰঞ্জ তেনেকৈ পাই আমি 18টা মেডেল পাবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। আৰু আমাৰ বিশেষকৈ পিছপৰা জেগাৰ পৰা আমি এই ল'ৰা ছোৱালীখিনিক কেনেকৈ ধৰণে আগবঢ়াই লৈ যাওঁ আৰু গভৰ্ণমেণ্টৰ চৰকাৰৰ পৰা কেনেকৈ সুবিধাখিনি দিব পাৰোঁ, তেনেধৰণে আমি খেলসমূহ ল'ৰা ছোৱালীখিনিক খেলাই আছোঁ। আৰু ভাল লাগিলে আজি এই কণ কণ উঠি অহা ল'ৰা ছোৱালীখিনি অকণমান চেষ্টা কৰি এই মেডেল বুটলিবৰ কাৰণে সক্ষম হৈছে। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.